Австрин полицино лаьцна Венера Мурад цӀарца вевзаш волу нохчийн блогер Асламханов Мурат а, цуьнан 29 шо долу ваша Мухарбек а. Бакъо йоцуш герзаш лелорна бехкевеш ву ши ваша. Полицин хеттаршна тӀекхайкхинера ши ваша кху деношкахь, цигахь гучудаьллера цу шингара герз. Хаттам бинчул тӀаьхьа маьрша биттинера вежарий. Делахь а кхаарин дийнахь АсламхановгӀеран хӀусамах хьовса баьхкинчу Ӏедалхоша лаьцна вигина ши ваша. Асламханов Мурат бехкевина иштта Нохчийчоьнан куьйгалхочун Кадыров Рамзана, цуьнан гона Австрехь беха гергарнаш бойур бу аьлла кхерамаш тийсарна. ТӀаьххьара дӀаязйинчу видео тӀехь блогеро дӀахьединера Кадыровн а, парламентан спикер Даудов Мухьаммада а, вице-премьер Висмурадов Абузайда а гергарчу нахана ша бекхам бийр бу, нагахь санна шен даймахкахь бехачу гергарчу нахана тӀе цара куьйгаш хьахь аьлла. Нохчийчоьнан цӀарах Пачхьалкхан Думан депутат волчу Саралиев Шамсайла дӀахьедина, Калининградехь ортодоксан шовда бехдарх дийца даьккхича, къаьмнашна юкъа цим тасарна журналисташна латкъам бийр бу ша Оьрсийчоьнан инарлийн прокуратуре аьлла. Цунна хетарехь, нохчий сийсаз боху зорбанашкахь. Масех де хьалха кегийчу наха Калининградерчу килсан дозан тӀехь деза лоручу хи бухахь мачаш йилира, шаьш дийриг видео тӀе дӀа а язъеш. Ролик интернетехь яржийра, зуламхой Нохчийчуьра баьхкинарш бу бохуш. Калининград кӀоштарчу бусулбачийн синбахамаллин центран куьйгалхочо Кадимагомедов Ахмеджана къинтӀера бехира меттигера бахархой, кегийчаьргара даьллачун берриш Дагестан бахархой хилар билгалдоккхуш. Хилларг кхин тӀе дастаме даккха гӀертачу журналисташа кеп-кепара материалаш зорбане йохура, инцидентан декъахой Нохчийчуьра бу бохуш, яздо Саралиевс шен Telegram-каналехь. Оьрсийчоьнан инарлийн прокуратуре дахьийта кехат ас кечдина журналистийн леларехь хаамийн гӀирсех долу низам дохош, къаьмнашна юкъа цим таса гӀертар ду аьлла, яздина Саралиев Шамсайла. Оцу юкъанна Челябинскерчу номер 3 йолчу СИЗО-хь неонацист Марцинкевич Максим валарна бехке хила тарло Нохчийчуьра бахархой аьлла, «ГУЛАГу нет» портал кхоьллинчу Осечкин Владимира. Кху беттан 16-гӀачохь хааме даьккхира Москва дехьаваккха кечвинчу 26 шо долчу Марцинкевичан дакъа цхьааллин камера чохь карийнера аьлла. Массо а агӀор бух болуш бу оцу СИЗО-хь криминалан лидерш хиллачу Нохчийчуьрчу бахархоша цунна Ӏаткъам беш хиларна, Максиман нацистийн хьежамаш хиларца доьзна, дӀахьедина Осечкин Владимира. Тарло Марцинкевич аьшнаш вина, сийсазваьккхина аьлла, кхийтина Осечкина.